Bienvenidos a Bosquecillo, un nuevo barrio ubicado a solo 5 minutos del centro comercial de Villa General Belgrano, uno de los puntos turísticos más importantes de Argentina. El barrio cuenta con 110 lotes, todos con escritura, que van desde los 500 a los 1350 metros. Bosquecillo cuenta con los siguientes servicios: energía eléctrica, gas natural, agua y red interna de cloacas. Si querés vivir en un entorno seguro, rodeado de naturaleza, Bosquecillo puede ser el lugar ideal.